FM News, Lokal. Inaprobaran ti Consejo iti Ciudad Ilawag resolusyon in Longalong ni Vice Mayor and Presiding Officer Ray Carlos Fariñas apan nakaitangatang ti live when regular session iti Ciudad Ilawag. Basar ti resolusyon, mausari ti istasyon na ti radyo DWAT 93.9 ako kuwaken operare na ti Department of Education na Lawag tapno regular amay ere iti kada Martes ti malam iti nasa o as session. Imunan nga indasar da ito iti Vice Mayor iti pay 12 Sangguniang Panlunsod iti formal apan nakaarami da ti resolusyon. Chair, I have here a resolution granting authority to the Honorable James Brian Al Cid, City Mayor of Lawag, to enter into and sign Memorandum of Agreement for and on behalf of the City Government of Lawag with the Department of Education School Division of Lawag City, represented by its School Division Superintendent Dr. Joan Corpus, for the use of DWAT 93.9 KPH radio station to air the sessions of the Sangguniang Panlungsod. Winestyon na rin met dito ni Sangguniang Panlungsod member kin Attorney Donald Nicolas no da iti katulagan ana aramid iti nagbaytan na ti gobyerno ken iti Department of Education kapo nataado dagiti responsibilidad mataliaw. Imbonag nagmet ti Vice Mayor nga da na tinaramid ken naipan mismo kadagiti dokumento ana presentar. Kapo dito ikit sigud met ana ipasa ti resolusyon babaen ti panang boto si tiso amin na miyembro karaman ni ti Vice Mayor. Kaduay ti 99.5 by from Lawag, Idol John Gistin, Tatak, or